skali depe HP. Kasiang aer di dalam sana, minta aer. Tapi memang besi itu. Yang banyak asap situ. Iya. Punu asap. Ya, di atas sana so manyala skali, ya. Iyo, oh, so jadi di atas sana. Kasiang, dorang nintau mo siram yang mana. Siram di bawah, atas manyala. Mana Iki? Sana ya, so stenga mati dong dua banafas. Asap pe. Ini di bagian belakang. Ini rumah ini di bawah ini. Iya. Ini di bawah ini so rumah ini. Itu rumah. Itu rumah, itu rumah. Jadi pas di belakang rumah warga. punu deng asap ini, Ci. Ini so di blakang rumah ini. Tu api. Kita da baisap roko, so bukang rasa roko, so rasa asap sampah. Wih, angin kencang. Ya. Asap tebal. Asap tebal. Asap tebal. Tapi bukan di kampung situ, di blakang tu, Wak. Ada pasiran langsung apa? Ih, aduh. Video ini. Ini video, bukan pasiran langsung. Sohib ini. Ini yang di blakang tu, Wak, yang di arah mo ka apa? Bailang. Di TPA ini, di Kilo 5. Tuh, banyak pemadam datang. Ini api awalnya berasal dari blakang sini, blakang rumah ini. Dia merembet, dia merembet ke sini, akhirnya sampe di atas. Ini bagian blakang ini. Sana, masih apa? Di atas ya. Di atas. Sana pemadam sampe di atas sana. Pemadam itu di atas sana. Iya, Manado, Manado. Tempat pembuangan akhir di Kilo 5 di Sumompo. Manado. Wes. Angin kencang, tambah deng angin kencang, jadi dia so merembet itu ke sebelah. Ini mo arah ke, kalau ini mo arah ke Bailang. Ini mo arah ke Bailang ini. Kalau sana pintu maso, di arah sebelah ini pintu maso. Ini arah ini pintu maso ini, pintu maso TPA. Jadi posisi sekarang kita di blakang. Ini bagian puncak. Tadi kita posisi di bagian blakang ini. Ini bagian muka. Kalau tadi kita ada badiri di bagian blakang. Masyarakat, karena dorang pe barang masih banyak ini. Dorang pe mata pencarian kasiang di sini, ya masih banyak dorang pe barang, dorang so mati, so berusaha semampu-mampunya dorang kasiang mo baangka. Ini di atas ada kita pe mama mantu juga pe barang. Sana ta pe ipar da baangka-angka. Karena so dekat skali api. Ini di atas itu depe barang-barang banyak le, di sabua-sabua ada tabakar. Di Ataruhu oto, mati masalah mo di Ataruhu, mati tutu sa ramango. Di Ataruhu oto dari Mingolio. Lo lele mi oto kosongi. Woi, woi, woi. Anto, Anto. Boy to he lili de baile api na, Anto. Angka. Maksudnya boleh cuma mo bawa kamari sadiki dang. Sana ka Omi. Sana ka Omi punya di Bastia di sana suka ingka mambagini tetap dapa ambil deng api. Abis ka Omi punya, eh? Abis. Mo bikin apa? Ya Allah. Kasiang. Ini dari kemarin siang banyak sekali masyarakat nyanda tidor. Nyanda tidor kasiang dorang. Baku jaga deng dorang pe barang-barang. Ada yang bisa diambil, dorang ambil. Ada yang so nda bisa diambil, so nda bisa diselamatkan, dorang so kase biar. Pasrah kata. Lambatnya penanganan pemadam. Napa so lebe besar, so jadi kasiang api kemarin. Mo apa? Abis. Abis, tapi mama mantu punya abis. Abis, eh. Sudah, so jadi. Pa Ale situ kang ini, eh. Angin, angin, angin so bawa, sudah jadilah dia. So jadi apa mo? Anto, awas itu mo maladak kamari. Pemadam mana kok kasih? Oh! Masih ada orang di atas. Masih ada orang. Suruh turun jo, ya Allah. Aduh, sudah. Sudah jadi-jadi ledakan, eh. Tadi yang tidak terjangkau api sekarang sudah so jadi, ya. So lebe besar. Woi, dia ada mo siram dari sana, besar itu api. Tidak, setidaknya cuma untuk apa dang, kase batas sadiki. Tadi malam dia kan torang punya bagitu, dia lambat bajalang. Sirang, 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 sirang. Ada begini, Pak Ida, habis. Sama situ lebih bahaya. Ada doi. Bagi penambang doi yang di sini no, katu dorang. Barang ini mama tuh, Ton. Barang ini mama, Will. Maksud udah mending tak ada di bele. Atau mah di pemiling tak. Mama pe, mama tuh. Hah? Tidak, yang di sebelah apartemen di sana yang ada ke selujur. Banyak sekali di situ. Dong kau datang tuh mau. Aku datang, Udi. Pesan kau mengolah. Nah. Ini lokasi di pinggir jalan Sumampo. Di pinggir jalan. Banyak sekali bapolote di sana. Api masih membesar sa, guys. Sampe sekarang masih ada. Napa? Warga pe baju-baju yang so mengungsi kasiang, eh. Nah. Oke guys, nanti lanjut ulang guys ya. Kita masih mau ke dalam ulang.